Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Tikulandireni pano pa kanema wa Hanif pamene tili kuno ku Blantyre pa ma offices a immigration, pa Chingerezi, pa Chichewa chomveka bwino amati ona zolowa komanso zotuluka mu mzinda wa Blantyre. Nkhani imene tibweretsa pano ndi nkhani yokhuza makamaka ma passport, pamene tikukamba kuti ndondomeko kapena data yokhuza ma passport anthu kuno ku Malawi idasowa, ndipo padakali pano akuti akupanga recover almost 90% ya zinthuzo akhala kupanga recover. Ndiye dzina langa ndine Mphatso Nkhoma. Tikhale limodzi pamene tikhale tikumva kauniuni kwa anthu osiyanasiyana amene akhala kutsatira nkhani imeneyi komanso amene akhale akuyika mulomo wawo pa nkhani imeneyi. Chachikulu nchonena kuti anthu kapena kuti anthu ena anaba information, kapena kuti Chingerezi amati kupanga hack information imene inali kumene ku bungwe limene la immigration, makamaka pa nkhani yokhuza ma passport amenewa, amene ziphaso zoyendera zija zimene timapita nazo kunja komanso kubwera nazo mdziko muno. Ndiye amene anaba zimeneziwo akufuna ndalama pafupifupi 2 billion kwacha zimene akhala kuti abwezeretse information imene kuti ayambe kugwira ntchito. Ndalama zokwana 2 billion kwacha, ndalama zimene mwina tikhoza kugula mankhwala kupita mzipatala mwina ziwiri kapena zitatu za mdziko muno pamene zikuvuta, kapena kugula fertilizer amene wavuta kwambiri pa Malawi pano, amene akusowekera zija mwina matani ochulukirapo ku alimi athu kuno ku Malawi kukhala ndi fertilizer okwanira, ndalama zake zokwana 2 billion kwacha. Koma boma likuyamba kuti mwina silikwanitsa kubweza ndalama imeneyi kuti abwezeretse information imeneyi. Komabe tikhale tikumva kuchokera kwa inu ake Amalawi kuti ndalama zimene zokwana 2 billion kwacha ndi zotheka kuti mwina boma lipereke ndithu kwa ma hackers amene akuti abwezeretse information imene, kapena zikhala motani. Nditiye tikhale limodzi pa ulendo umene upete, tikhale tikumva ndithu kauniuni kwa anthu amene tawapeza muno mu mzinda wa Blantyre. Tiyeni tikhale limodzi. Mmene timakamba muja kuti tikhale ndithu kuyenda mu mzinda wa Blantyre kumva maganizo kwa mzika zenizeni za Malawi pa nkhani imene yokhuza 2 billion kwacha imene ma hackers afuna talande kuchokera ku boma la Malawi pa nkhani kuti abweze system imene adalanda, imene yopangira ziphaso zoyendera komanso zolowera mdziko muno, pa Chingerezi amati ma passport. Ndiye ndilinso ndi achimwene awo. Mwina choyamba, mtsogoleri, ndikudziwa dzina liji? Ah, Mmakhala kuti? Makhala kuno ku Blantyre. Chabwino. Boma likunena kuti lipereke ndalama kwana 2 billion kwacha kuti mwina abweze system imene adalanda yokhuza ma passport. Anthu sakulandira ma passport ndipo salandiranso ma passport mpaka system imene itabwezedwa. Mwina kubweza kwa ndalama zokwana 2 billion kwacha mukuona kuti ndi chinthu chotani ngati boma la Malawi imene tikuyenda mnyengo ino? Nyengo iyi ndi ndizowawa kwa ife ngati Amalawi. Komanso boma ili sikulithandiza kwenikweni. Muone ngati apapa. Ndikakhala ngati inetu mwina ngati zingoyerapo ngati ng'ombe. Chifukwa ndimamva kupweteka ndi mmene boma mmene achakwera kampeni yawo mmene anatiuzana tinamizira kuti mapasipoti azachipa. Ndiye ndimamva kupweteka kwambiri. Sakubiseni ya. Monga tine nzika yokhuzidwa Malawi, ndimamva kuwawa. Zikomo kwambiri. Oh, mukumva kuwawa. Anakunazani kuti mapasipoti mwina muzapanga pa 14,000 kwacha, pano sizikutheka moteromo. Mwina mkwiyo wanu ndi otani kapena mawu anu ngotani kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso boma? Ah, kwa mtsogoleri wathu tingompempha kuti zimene anatinamizazo asadzatinamizenso yayi. Chaka chino ngati kuli kampeni aone kuanamizira poanamizira Malawi zinthu zina zake, koma zimene anatinamiziramo mtima wangu umawawa. Ndikakhala kuti mwina wake sindingathe kubwina kufikirako, koma mtima wangu umandikhuza ngati munthu wokhuzidwa kwambiri, chifukwa ndi mmene zinalili poyambirira muja ndi panopa zinasintha life ine. Ife kwa chinyamata ngati ife utamangatamanga kuti ndipha pa street zimativuta kwambiri. Oh, mafuna mutapangisa nanu passport yanu? Ine ndimafuna tapangisa passport, koma sindingakwanisi chifukwa inadula kwambiri, chifukwa kuti ituke pompopomo kuli bwino ndingopanga ine ndizitani, ndizipita, ndingopeza njira zomwe kuti ndizipita zikafika ku South Africa. Ngati nzika yokhuzidwa muno Malawi, 2 billion kwacha boma lipereke, lisapereke? Iya, liyenera kupereka. Nangachita bwanji? Nangachita bwanji? Ayenera kuti apereke, chifukwa nanga ngati sapereka ndikuti Amalawi achita chani? Nyengo imene mwina dziko la Malawi lakhala lisakupanga ma passport, mwina ngati dziko takhuzika bwanji ife nzika za dziko lino? Tavutika kwambiri, tavutika. And ine nthawi zambiri ndimapita ku Mozambique, ndakhala ndikuwaona anthu Amalawi anzanga akuvutika, and ineyo zimandikhuza kwambiri Amalawi anzanga akamamangidwa, akamavutika Mozambique. Tiwana. Ayi, ndathokoza kwambiri. Zikomo, zikomo. Zikomo kwambiri. Tikutero ndithu pano pakanema Hanifa pamene tikuchezanso ndi nzika zosiyanasiyana kuno mu mzinda wa Blantyre pa nkhani yokhuza ma passport. Ndiye timvenso kwa wena pamene tikuyenda pa ulendo umenewo. Choyamba mutifotokozere dzina lanu. Dzina langa ndi Maloya. Ndimakhala ku Green Corner, Blantyre. E, chabwino. Posachedwa patamva kuti data inapangidwa, yasowesedwa ku immigration yokhuza makamaka ziphaso zoyenera komanso zotulukira, pachingerezi amati passport, ndipo amene anaba zimenezi akuti dziko la Malawi lipereke ndalama 2 billion kwacha imene iwo akhoza kupereka data imeneja. Mwina mukuyiona motani nkhani imeneyo? Boma la Malawi lipereke ndalama kapena isapereke? Ah, mbali yanga, maganizo anga, ndikuona ngati kuti isapereke ndalama. Ah, chifukwa ndalama imene angapereke ndi misonkho ya Malawi imene ingati kuthandiza anthu amene ali kumuzi, amene akuvutika. So kukhala ngati kuti upanga zimenezo zili ngati kuti njira imodzi yongosowetsa ndalama chabe zimene zingakhale kuti zizikhala zopindulira Malawi. Ya, ndi maganizo anga, ndikuona ngati kuti asapereke ndalama imeneyo, ya. Mwina mukuona kuti ngati dziko tsopano mmene tafika pano kuti mapasipoti sakupangidwa, zakhuza bwanji makamaka miyoyo ya nzika za Malawi ino kuti mapasipoti sakupangidwa? Moyo ndovuta kwambiri, makamaka anthu amene amakonda kuyenda mayiko osiyanasiyana. Ya, ndi moyo wovuta chifukwa tikatengera kwa anthu ambiri amene amapanga ma business, zinthu zamasewera kuti zinthu zikhale ngati kuti zinthu zikhale pabwino, koma ndi moyo wovuta kwambiri kwa munthu amene amakonda kuyendayenda, ya. Ndipo tengera kuti tsopano tikhalebe tikudikirira kuti mpaka zonse za apange recover, Malawi akumana ndi mavuto a nkhani otani pa nkhani ya zachuma panga kuti anthu sakuyenda? Mavuto ndi ambiri kwa basi, chifukwa ndi kuti ngati dziko limapezanso thandizo ngati forex, eh? Ya, ndalama zimapezeka zolowa ndi zotuluka. So ngati zapezeka choncho, ndikuti ndi mavuto akulu kwambiri oti tiyembekezenso mavuto ochuluka kusogoloko, ya. Inu muganiza ngati nzika ya dziko lino kuti boma lichitenji kuti mwina ndondomeko imeneyi yopanga mapasipoti iyambirenso mwamsangamsanga? Akuyenera kukonza mwachangu chifukwa zonsezo nzoyenera kuti akonze. Ndena akuyenera kukonza mwachangu kuti vutolo litheke mwachangu changu, anthu ayambe kupanga amene amapangira kalekale, ya. Ayi, ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Ziko mmene timafotokozera moja kuti timakhala tikumva ndithu maganizo kwa anthu osiyanasiyana amene makamaka amene amachita business mu mzinda wa Blantyre pa nkhani yokhuza mapassport, kuti pa nthawi ino sadzipanga issue ngati government kapena kuti boma siziperekanso mapassport kwa anthu nzika za dziko lino kuti azitha kutuluka komanso kulowa. Titayenda ndithu mu mzinda wa Blantyre muno, tamvanso maganizo kwa anthu osiyanasiyana, komanso ena atipatsa maganizo awo amene anena kuti samafuna kuti aoneke pano pa kanema wa Hanifa. Ena amakamba kuti zakhuza kwambiri business zawo, kamba kuti padakali pano akumavutika kuti apite akatenge galimoto kunja kwa dziko lino, makamaka amene amapita m'mayiko ngati Namibia komanso ndithu ku Dubai kuti akatenge galimoto zawo. Zikumavuta padakali pano, ndipo akumapasira anthu ena amene akuchokera ndithu mayiko aku Tanzania komanso Namibia kuti azitha kubweretsa kuno, zimene akumakhala pa chiopsezo chachikulu kwambiri kuti mwina galimoto kapena ndalama zimene akhoza kutumiza zimene kuja zikhoza kusowa, kapena kuti katundu wawo akhoza kufika kuno komanso ndithu ali owonongeka. Ena akukamba kuti kwinaku zimatheka kukhala ndi ma travel documents amene akuwapasa temporarily kuti akhoza kumakatenga galimoto ngati mayiko oyandikana nawo ngati Tanzania, Mozambique komanso Zambia, kumeneko akhoza kukwanitsa kumakatenga galimoto kubweranso kuno ku Malawi, zimene zilinso zopereka chiopsezo kamba kuti nthawi zambiri anthu anazolowera kuti azikatenga okha galimoto, koma pano akumabwera ena nkuti apatsire galimoto zija, zimene zikukhuzanso kwambiri ntchito ya malonda mdziko la Malawi. Yakhuza kwambiri ntchito za malonda za kuno ku Malawi, komanso business ya kuno ku Malawi yakhuzika kwambiri, chifukwa wena amakatenganso ndithu ngakhale zovala na nsapato ndi zina zotero, zakatundu osiyanasiyana kunja kwa dziko lino. Nawonso akuti akhuzika kwambiri kamba kuti akafuna kuti apange direct order kapena kuti apanga order mwamsangamsanga, zikumakhala zochedwerapo kamba kuti alibe ziphaso zimene amene kuti apite kumeneko akatenge katundu uja. Malo mwake akumadikira ma consignment akuluakulu kuti akatenge katundu uja nkubweretsa kuno ku Malawi. So ntchito imene yokhuza makamaka kusapanga ziphaso zoyendera kutulukira komanso kulowa mdziko muno yakhuza kwambiri dziko lino pa nkhani ya zachuma komanso ndithu pa chitetezo cha katundu amene anthu amakhala nawo pobweretsa mdziko muno. Nde zimenezi zimene maganizo a anthu ambiri amene akhala kukamba mu mzinda wa Blantyre muno pa nkhani yokhuza ziphaso zimenezi za makamaka zolowera komanso kulowera kutulukira mdziko muno, pachingerezi amati passport, imene boma lakamba kuti padakali pano anthu adikire kaye kuti ntchito imene iyambirenso, kamba kuti ntchito yofuna kupanga recover system imeneyi idakali mkati padakali pano, ngakhale kuti anduna afotokoza kuti apanga recover 90% ya zinthu zimenezi, koma pofika lero makambanso kuti zimenezi sadapange recover mmene amafotokozera mbuyo muja. Ndatikhale tikumva zambiri kuchitanso kwa Amalawi ambiri amene akhuzika ndi nkhani imeneyi, komanso ndithu kwa amene akuluakulu amene amayang'anira nkhani zokhuza chitetezo mdziko muno, komanso ndithu kuyang'anira zonse kuti zimenezi zikukhuza motani in the long run, kapena kuti pakutha pa zonse, kodi dziko la Malawi likhuzika bwanji ku nkhani ya zachuma komanso malonda pamene ziphaso zimenezi sizikupangidwa tsopano kupitiranso mtsogolo, pamene boma lizalengeza kuti tsopano pano kali pano ayambano kupanga ziphaso zimenezi kupita mtsogolo. Ndiye dzina langa ndine Mphatso Nkhoma pano pakanema wa Hanifa. Ndiye tikambe pano kuti zikabweranso zina tibwere pano nkukudziwitsani kuti padakali pano zikuyenda motere. Nkhani imeneyi tikhati kutsatira bwino lomwe, tizikhati kupatsani pano mwatsatane tsatane. Pitani kuonera kanema ameneyi wa Hanifa.